Hola chicos, estoy aquí otra vez porque me habéis preguntado cómo podéis hacer para que el labio de arriba sea más voluminoso. Entonces os voy a contar un par de cosas que para mí son las más importantes para conseguirlo. La primera, antes de empezar a quitar plástico, es definir el tamaño del filtro. Cuanto más corto lo dibujéis, pues lógicamente más gordito será el labio. Si yo hago un filtro hasta aquí, por ejemplo, lo dibujo así largo y luego dibujo el labio que más o menos voy a hacer, pues no me sale tampoco un labio fino, pero me sale un labio, pues bueno, un labio normal, ¿no? Porque he hecho el filtro bastante larguito. Como en este caso queremos un labio más gordito, pues lo que tengo que hacer es dibujar el filtro más corto. Por ejemplo, aunque os parezca muy corto, tampoco no creáis que va a quedar mal. Entonces dibujáis así cortito, siempre hacer una línea en el medio para que quede lo más simétrico posible, y ahora dibujo el labio hasta ahí, hasta aquí arriba. Entonces ya solo cambiando eso, fijaos el tamaño del labio cómo cambia. A ver. Bueno, esto no hace falta que quede perfecto al principio, esto es orientativo, luego pues bueno, se va trabajando y se va, pero veis el labio mucho más gordo. Entonces, primera cosa clave para hacer el labio gordito es dibujar el tamaño del filtro y el labio que más o menos queréis hacer. Una vez que ya tengáis dibujado eso, de dónde se quita plástico, que es una zona muy importante de quitar para que dé volumen al labio, pues es muy importante quitar plástico de aquí. Si quitamos plástico de aquí y quitamos plástico de aquí, hace que el labio salga hacia afuera. Al salir el labio hacia afuera da la sensación de más volumen. Entonces, pues no sé, con esta herramienta, por ejemplo, que es curva, o por ejemplo con esta que también es curva, lo que pasa que es más grande. Eso ya pues tenéis que ir probando la que más, con la que mejor os apañéis. Por ejemplo, para la zona de aquí, la que está aquí pegada a la nariz, pues igual la pequeñita os viene mejor. Entonces vais haciendo así, quitando el plástico de ahí, sin llegar a borrar la línea, o sea, simplemente desde la nariz hasta la línea que habéis dibujado. Entonces vais quitando así, de aquí, así, hacia aquí, hasta la comisura. Lo vais quitando, así. Desde aquí, así también podéis hacer así, hacia un lado. Y quitáis de aquí también, vais quitando así. Hasta la comisura. Entonces, al hundir aquí, pues evidentemente el labio va saliendo hacia afuera. Esto también lo podéis hundir por el medio, pero bueno, esto siempre lo hago aparte. Yo primero hundo de los lados y luego cuando haya hundido de aquí ya trabajo esto, pero bueno, lo podéis hacer al mismo tiempo, no, eso la verdad es que da un poco igual.
Entonces, si lo miramos de perfil, intentar, eso sí, no borrar la línea para, bueno, pues no quitar donde no hay que quitar. Si lo miráis de perfil, pues ves, se va viendo un labio, se va viendo más gordito. Cuanto más hundáis de aquí, o sea, si hundís de aquí, hará una curva así, hacia adentro. Entonces hará una curva hacia adentro y luego estará el labio así. Entonces yo tengo que ir hundiendo de aquí, y entonces al hundir de aquí, esto de aquí saldrá más hacia afuera, aunque ya se ve redondito. Y luego pues dar forma al labio, ir haciendo así, y ir dando forma al labio para redondearlo, porque cuando lo primero que se hace es esta línea, entonces cuando se hace esta línea se queda aquí una marca muy fea, no se queda como no aplastado, bueno, se queda una marca fea. Entonces pues hay que ir redondeándolo, igual que redondeamos el labio de abajo, que vamos haciendo así o así, pues el labio de arriba lo mismo, es ir redondeando para que quede así curvo, quede redondo. Entonces es darle forma por aquí abajo, así, hasta que quede más o menos como os guste. Yo probablemente le dé un poco más. Y muy importante quitar de aquí. Esto sí que es muy importante, porque es que si no además queda muy plano y no queda bien. Y luego pues ya una tercera cosa, que esto ya es un poco como queráis, pero normalmente los labios así que son más carnosos tienen lo que es la gota, la parte de aquí del centro, pues la suelen tener más gordita, aunque bueno, pues hay de todo, ¿no? También hay labios gruesos que tienen esto fino, o no tienen, o no, a lo mejor no queréis hacer nada, o bueno, eso es un poco pues como os guste. Yo normalmente la suelo hacer siempre igual, o bueno, tengo como dos formas de hacerla. Cuando hago los labios más gorditos, pues me gusta hacerla así ancha. Y en este caso, por ejemplo, este sería el Philtrum, lo haría más o menos así. El labio llegaría hasta aquí arriba. Y luego la gota, por ejemplo, pues la haría como así. A ver, por ejemplo, haría una cosa así. Entonces, al hacer esto así, al hacer la gota ancha, pues también se consigue que el labio quede, o de la sensación, vaya, al final a lo mejor pues también es un efecto óptico, porque bueno, lo que importa es la altura, ya os digo, pero si hacéis la gota ancha, pues también da la sensación de labio gordito. Y pues nada, eso es un poco todo. Voy a resumir un poco lo que he dicho. Es el Philtrum cortito. Cuanto más corto sea, más gordo os saldrá el labio. Quitar, o más que quitar, bueno, es quitar, pero quitar de aquí para redondearlo, para redondear el labio. Al quitar de aquí, pues se consigue que esto de aquí se vaya redondeando. Y quitar también de aquí, esto de aquí, que yo ya le he quitado un poco, ya está un poco hundido. Quitar de aquí y bueno, también evidentemente quitar de aquí, del Philtrum. Entonces hundir toda esta parte de aquí para que lo que es el labio salga hacia afuera. Y luego pues la gota, pues así la hacéis ancha, pues también dará un efecto del labio más gordito. Pero eso ya, esto último ya es optativo. Ya os digo que yo pues también he visto labios gorditos que tienen esto más estrecho, o a lo mejor es solo una línea aquí, y bueno, también queda bien. Es ir probando, practicar y no sé, experimentar. Y bueno, esas son un poco los tres consejos que yo doy para intentar hacer un labio gordito.
Así que bueno, ya me diréis si os ha servido y si os ha salido algo chulo. Chao, chao.